ס'איז געווען וויינריך איז געווען א אוריאל וויינריך'ס מאדערן ענגליש אידיש אידיש ענגליש ווערטערבוך איז געווען א געוואלדיגער פיאניר ווען ס'איז ארויס אין די ניינצן זעכציגער יארן, ס'איז געווען באגרעניצט אין גרייס. אין משך פון די יארן מענטשן האבן מיר געהאלטן אין איין שיקן בליץ בריוו, ווי אזוי זאגט מען דאס? ווי אזוי זאגט מען יענץ? מיין טאטע האט מיטגעארבעט מיט אסאך שרייבערס איבער די וועלט, דאס איז איינע פון זיינע באליבטסטע פראגעס איז געווען ווי האט מען ביי אייך געזאגט? ער האט יא מיטגעארבעט אויפן ייווא'ס שפראך און קולטור אטלאס, ער איז געווען איינע פון די אינטערוויואירערס, און ער האט אינטערוויואירט איך ווייס נישט וויפיל עטליכע הונדערט מער אימיגראנטן אין משך פון די יארן וואס זענען געווען פון אלע מינים פראפעסיעס, פון אלע מינים ווינקלען פון אידיש וועלט, און ער האט פארשריבן אסאך פון די ווערטער, ווי האט מען געזאגט באחדות, ווי האט מען געזאגט באחדות, און די ווערטער זענען אלע אריין אין א דאטן-באזע, איידער ס'איז געווען א זאך וואס האט געהייסן א דאטן-באזע, א רשימה. צעטל, שיך קעסטלעך מיט קארטלעך, מ'האט געהאלטן א מ'האט געהאלטן א רעקארד פון די ענטפערס פון די אלע מענטשן פון די רעקארדירונגען און אזוי ווייטער, און דער אטלאס איז ארויס. יום טובים, וואס קען זיין קאנטראווערסיעל וועגן א יום טוב? חנוכה, פסח, נו, אויף די פסח רשימה האבן מיר געשטעלט דאס ווארט שקלאף, slave, האט איינער אונז געשריבן אז מען דארף נישט זאגן שקלאף, דאס ענגלישע ווארט anyway, anyway I went home, איז מען זאגט נישט אויף אידיש סיי ווי סיי בין איך אהיים געגאנגען, כאטש סיי ווי סיי מיינט anyway, מען זאגט א כלל איך בין אהיים געגאנגען, בקיצור איך בין אהיים געגאנגען. לאנגע טעג און קערצע יארן. לאנגע טעג און קערצע יארן. אט אזוי האט מיר אן אלטיטשקע אמאל געזאגט. א גוטן און א גוטע יאר, תשפ"ו. מיין נאמען איז אלי בענעדיקט און איך בין דער פראגראם דירעקטאר ביים אידיש ליגע, און איך וועל געבן א צוויי ווערטער וועגן די אידיש ליגע, דער אמת אז איך שעם זיך אביסל צו געבן צוויי ווערטער וועגן די אידיש ליגע ווען אונזערע גיטל זיצט דא. אבער איך וועל פארט זאגן א צוויי ווערטער, די אידיש ליגע צילעוועט אויפצוהאלטן אידיש ווי א מאדערנע און לעבעדיגע שפראך, און מוטיגט מענטשן אז מען זאל רעדן אידיש אינעם טאג טעגליכן לעבן. די אידיש ליגע געבט ארויס א זשורנאל מיטן נאמען אויפן שוועל, ווערטערביכער, לערנביכער און אנדערע פעדאגאגישע מאטעריאלן וואס העלפן אייך זיך אויסצולערנען א איינצייטיג אידיש. יא איך האף איך האף אז ער האט געקויפט די נייע בוך וואס איז נאר יעצט ארויס, אז נישט קענט איר גיין אויף אונזערע וועבזייטל און דאס קויפן. מיר האלטן אויך כסדר'דיגע פראגראמען מיט א ריי פרעזענליכקייטן, פארשערס, זינגערס, אקטיארן און קולטור-טוערס וואס ברענגען אייך א בליק אויף אידיש און היינטצייטיגן קולטור און געבט אייך א געלעגנהייט זיך צו קענען מיט זיי. מיר פארבעטן אייך צו שטיצן די אידיש ליגע. ווערט א מיטגליד און שטיצט די איינציגע אידיש ארגאניזאציע וואס האלט אלע אירע אונטערנעמונגען אויף מאמע לשון. כדי צו זען אלע אונזערע פראדוקטן, ווערטער פון די וואך, וואס דאס איז די היינטיגע שמחה טאקע, ביכער און נאך גייט אויף league for yiddish dot org, league for yiddish dot org, איך וועל באלד שטעלן די לינק אינעם שמועס קעסטל. אלע אונזערע פריערדיגע פראגראמען קענט איר טרעפן אויך אויף אונזערע YouTube קאנאל, און איך וועל שטעלן באלד די לינקן צו דארט אויך. וועגן די היינטיגע טעמע. א יאר פייערן מיר ספעציעל אז די ווערטער פון די וואך ווערט בר מצוה. אדער מיר גייען צוענדיגן די דרייצנסטע יאר פון ווערטער פון די וואך. די היינטיגע שמועס וועלן מיר האלטן מיטן פארזיצער פון דער אידיש ליגע גיטל שעכטער ווישוואנאט. זינט 2013 שטעלן מיר יעדע וואך ארויס ווערטער פון די וואך, די פאפולערע סעריע טעמאטישע אידישע ווערטער וואס האבן אריינגעצויגן אן א שיעור ליינער און סטודענטן ארום דער וועלט. איבער די יארן האט מען באוויזן עטליכע הונדערט רשימות אויף אלע מיני טעמעס, פון ימים טובים און עסנווארג, ביז פאליטיק, געזעלשאפט און אפילו קלאנגען פון חיות. אין דעם שמועס וועט די שרייבערין און רעדאקטארשע גיטל שעכטער וויסוואנאט אנטפלעקן די סודות פון דרייצן יאר ארבעט, ווי די רשימות האבן זיך אנגעהויבן, וואס פאר א חידושים קומט יעדעס מאל ארויס, און וועלכע טעמעס רייסן מיט דעם ליינער. זי וועט אויך דערציילן וועגן איר פאעזיע, איר יידישיסטישער אויפציאונג אויף די בענברידזשיווקע אין די בראנקס, און ריזיקער הארעוואניע ביים ארומינקן ענגליש-יידיש ווערטערבוך. גוט, איז שלום עליכם גיטל, און אונז זענען אלע פרייליך אז דו ביסט דא. עליכם שלום. א גוט געבענטשט יאר אייך און אונז אלעמען. עס איז אינטערעסאנט וואס מישא אלעקסאנדראוויטש, דאס ליד וואס מ'האט געהערט אין אנהייב, איז שייך צו דער היינטיגער טעמע צוליב צוויי סיבות, ערשטנס, מ'קען טרינקען א גלעז, א מעטאפאריש גלעזל לחיים צו די 13 יאר צו בר מצוה, און אויך ביים יום טוב'דיגן טיש, ס'קומט פאר ביים יום טוב'דיגן טיש, און ס'איז א יום טוב'דיגע וואך און א יום טוב'דיגע חודש, און כ'ווינטש אייך אלעמען אל דאס גוטס. איז איידער מען קען רעדן וועגן דעם אנהייב, דעם בראשית פון ווערטער פון די וואך, דארף מען גיבן אביסל פארגעשיכטע. איר ווייסט אז די אידיש ליגע גיט ארויס, האט ארויסגעגעבן דאס ארומנעמיג ענגליש-אידיש ווערטערבוך, אט איז עס, דאס איז שוין די צווייטע, די צווייטע אויפלאגע, און מיר האפן אפשר איבער א יאר ארויסצוגעבן א דריטע פארגרעסערטע אויפלאגע. אבער איך האב איבערגענומען דעם פראיעקט ווי א רעדאקטאר פון מיין טאטן מרדכי שעכטער, וואס האט געארבעט אזוי לאנג ווי ער האט געקענט אויף דעם, ביז ער האט מער נישט געקענט ארבעטן, און איך האב דערנאך געארבעט 16 יאר אויף דעם, אין מיין פרייע, אין מיינע פרייע שעה'ן, בשעת איך האב אויפגעהאדעוועט דריי קינדער. און אין משך פון די יארן, מענטשן האבן, גוטע פריינד, משפחה, סטודענטן, לערערס, האבן מיר געהאלטן אין איין שיקן בליץ בריוו, ווי אזוי זאגט מען דאס, ווי אזוי זאגט מען יענץ, און סתם אין מיין קאפ האב איך נישט די אלע ווערטער, אבער איך האב געהאט דעם אוצר פון א מאנוסקריפט וואס איז געווען הונדערטער הונדערטער זייטלעך לאנג, וואס האט געהאט אסאך פון די ווערטער וואס וואס מען האט זיך אויף זיי נאכגעפרעגט און וואס האבן זיך ביז דעמאלט, ביז איצט, נישט געפונען אין א מאדערן, אין א ווערטערבוך, א אידיש ווערטערבוך. דו מיינסט דיין טאטנ'ס מאנוסקריפט? יא, דאס מיין איך, יא. איז אין יענעם מאנוסקריפט האבן מיר סיי ווי סיי באארבעט און פארגרעסערט און צוגעגעבן, אבער אסאך פון די ווערטער וואס מענטשן האבן געוואלט וויסן זענען פשוט ווערטער וואס זענען נישט געווען ביי וויינרייכן, למשל עס איז געווען וויינרייך איז געווען א אוריאל וויינרייך'ס מאדערן ענגליש אידיש אידיש ענגליש ווערטערבוך איז געווען א געוואלדיגער פיאניר ווען ס'איז ארויס אין די ניינצן זעכציגער יארן, ס'איז געווען באגרעניצט אין גרייס, און צום באדויערן איז וויינרייך נפטר געווארן אין יענע יארן, און מ'האט קיינמאל מער נישט פארגרעסערט דעם וויינרייך ווערטערבוך, איז דערפאר איז זינט 1969 ביז דעם נייעם מילעניום איז נישט געווען קיין ווערטערבוך, קיין אידיש קיין ענגליש אידיש ווערטערבוך וואס האט געקענט העלפן אזוי. בקיצור איז סוף 2012 האט זיך אנגעהויבן אויספיקען א געדאנק, א פלאן, א פראיעקט, און מיר האבן עס אנגעהויבן ממש ביים אנהייב פון 2013, איז 2013 איז געווען דאס ערשטע יאר פון ווערטער פון די וואך, און מיר זענען איצט אין 2025, איז מיר זענען שוין אינעם בר מצוה יאר, און מיר זענען זייער זייער צופרידן מיטן אפרוף דערווייל. איך קען דערווייל אויסזאגן דעם סוד וואס איך ווייס אז איר פארשטייט עס שוין אלע אליין, אז דאס איז מיין ארבעט. דאס איז דאס איז מיין הארעוואניע. יא, אבער דאס איז נישט דיין טעגליכע ארבעט, יא? ניין, ס'איז נישט. דאס איז א פראיעקט וואס דו האסט זיך גענומען אויף זיך. איינע פון מיינע צופיל פראיעקטן. אבער איך האב הנאה פון דעם, ווייל די גאנצע ציל פון דעם איז צו גיבן מענטשן די ווערטער צו רעדן וועגן געוויסע טעמעס. עס האט זיך אנגעהויבן אזוי אז יעדע רשימה איז געווען א באזירט אויף א טעמע. די סאמע ערשטע רשימה אין פעברואר 2013 איז נאר געווען זעקס ווערטער, ס'איז נישט געווען קיין פאראגראף, ס'איז נישט געווען קיין משל זאצן, ס'איז גארנישט געווען נאר זעקס ווערטער. און איך קען אייך זאגן אז די זעקס ווערטער זענען געווען blog אדער blogger, social media, podcast, link, search engine. דאס איז עס! נישט גענוג צו באמת צו פירן א שמועס, אבער ס'איז געווען גענוג פאר פאר אן אנהייב. און מיר האבן אנגעהויבן ארויסגעבן טעמעס אויף טאג טעגליכע טאג טעגליכע ווערטער, טאג טעגליכע טעמעס וואס וואס מיר אלע, וואס מיר זאלן נישט טון און וואו מיר זאלן נישט וואוינען. האבן מיר אזוינע טעמעס אין אונזער לעבן. למשל, ס'איז געווען א רשימה וועגן קאווע און טיי, די פארשידענע מינים קאווע און טיי און מכשירים וואס מ'דארף צו טרינקען א טעפל קאווע אדער א גלעזל טיי. באדן זיך, מיר באדן זיך אלע, וואס זענען די ווערטער וואס מען דארף האבן? פארשטייט זיך פירט מען נישט קיין שמועס מיט אנדערע מענטשן בשעת מען באדט זיך אויף קיין שום שפראך, איך מיין, אבער מען דארף האבן די ווערטער פאר שעמפו און זייף און די אלע זאכן. חוץ מקווה, אין מקווה יא. מקווה יא, יא. דאס איז אינגאנצן אן אנדער טעמע. געוויסע פון אונזערע טעמעס, אויף געוויסע טעמעס האבן מיר געקריגן אן אפרוף פון מענטשן וואס האבן געוואלט א פארברייטערטע רשימה. למשל, מיר האבן ארויסגעגעבן א רשימה קעך מכשירים, ווערבן פון ארבעטן אין קעך, קאכן, באקן און אזוי ווייטער, און די מכשירים. האט מיר געשריבן פראפעסאר בריינדל קירשנבלאט גימבלעט, איר קענט זי אפשר ווי בארבערא קירשנבלאט גימבלעט, וואס איז א באקאנטע פראפעסאר, מוזיקאלאג, פאלקלאריסט, וואס זי האט געארבעט מיט אידיש ניו יארק, און אויפן אידיש ניו יארק איז געווען א ווארשטאט צו שאפן א אידיש קאכבוך וואס האט געהייסן Memories of the Yiddish Cookbook און יעדעס יאר נאכדעם גיבט מען ארויס א נייע אויפלאגע אדער אן אנדער נוסח פון דעם, און זי האט שוין עטליכע מאל געבעטן צו מיר קענען צושטעלן ווערטער אויף א רשימה, און עס איז זייער שיין, זיי גיבן עס ארויס ווי א ביכעלע, online ביכעלע, אבער מען קען עס ארויסדרוקן, און ס'איז אלעמאל א כבוד ווען עימיצער רופט זיך אפ אזוי. מיר האבן געהאט ווערטער וועגן קולטור. קולטור ווי איר פארשטייט קען זיך גרעניצן מיט פאליטיק אדער מאדערנע השגות וואס אסאך מענטשן זענען נישט מסכים, און איך היט זיך זייער נישט אנצורירן קאנטראווערסיאלע טעמעס, אבער אסאך מאל איז נישט מעגליך אז עפעס איז די וויכטיגסטע זאך יענע וואך אין די נייעס, דארף מען צושטעלן די ווערטער. איז עס איז געווען א רשימה, עטליכע רשימות וועגן פאעזיע, וועגן טאנץ, וועגן געזעלשאפטליכע יושר, דאס איז social justice, ס'איז געווען א רשימה וועגן טערמינען פון טראנס און נישט צווייאיגע מינים. מינים, יא ריכטיג. טרענס אדער non-binary, non-binary, און דאס איז געווען א קאלעקטיוו ווידער וואס איז געקומען צו אונז און געבעטן אונזער הילף צו העלפן מאכן אזא רשימה, און דאס איז אויך ארויס, דאס איז געווען דאכט זיך סאשא בערנשטיין מיט א קאלעקטיוו וואס האט געארבעט אויף דעם. אחוץ דעם, יום טובים, וואס קען זיין קאנטראווערסיעל וועגן א יום טוב? חנוכה, פסח, נו, אויף די פסח רשימה האבן מיר געשטעלט דאס ווארט שקלאף, slave, האט איינער אונז געשריבן אז מען דארף נישט זאגן שקלאף, מען דארף זאגן פארשקלאפטע מענטשן, פארשקלאפטע לייט, און איך פארשטיי די השגה הינטער דעם אז א מענטש איז נישט א שקלאף, דאס איז זייער איצטיגער מצב, און דאס איז נישט א פערמאנענטע מין, זיי זענען נישט איך ווייס נישט וואס, איז יא, האב איך געענטפערט, מיר האבן דאך שיינע ווערטער, שקלאף, קנעכט, היינט רעדט מען אביסעלע אנדערש, אבער דאס זענען אונזערע ווערטער און מען טאר זיי נישט ארויסווארפן פון פענסטער נאר ווייל ס'איז מער נישט מאדיש צו רעדן וועגן אזוינע השגות, און קען זיין אז טייל פון אייך זענען מסכים, נישט מסכים, איך גיב אייך פשוט צו פארשטיין וואס ס'טוט זיך אין הינטערגרונט. וועלט נייעס, מיר האבן געהאט א רשימה וועגן דער אינסורעקציע פונעם זעקסטן יאנואר, די מלחמה אין אוקראינע, די מלחמה אין ישראל, אביסל קאנטראווערסיאל. וואס קען מען טון? און אן אנדערע טעמע איז געווען געזונט, מאכן אפעראציעס, ראק, צוקער קרענק, מען זאל קענען רעדן וועגן וועגן וואס ס'טוט אונז וויי. איז נאך איינער האט אונז האט זיך אפגערופן וועגן דעם די רשימה פון surgery האט עס געהייסן, אפעראציעס, ער איז א דאקטער, און זיין שוויגער איז א ראדיאלאג וואס ארבעט מיט פרויען עניינים, און ער האט באשטעלט, און מיר ווערן נישט באצאלט פאר דעם אגב, דאס איז לשמה, צוליב די זאך. צונויפגעשטעלט א רשימה פאר דעם חודש פון בריסט-ראק אינפארמירונג, דאס איז Breast Cancer Awareness Month, און זיי האבן דאס גענוצט אין זייער זייער פירסום. איז בקיצור, פאר מיר איז עס, איך לערן זיך אלעמאל עפעס נייעס ווען איך שטעל די רשימות. איך דארף באדאנקען הערשל גלעזער, ווייל איך טו דאס נישט אליין. הערשל גלעזער וואס איז דער מיט-רעדאקטאר פון דעם ווערטערבוך, און וואס וואוינט היינט אין דייטשלאנד. מיר קאמוניקירן רעגולער וועגן ווערטער וואס מיר האבן נישט אין ווערטערבוך. נייע השגות, און אמאל קען מען זיך דערטראכטן צו א ווארט און אמאל נישט, און איך וויל אייך באדאנקען אדלע ווישוואנאט וואס ער העלפט מיט עצות און ער שטעלט די רשימות אויף דער סאציאלע מידיע. איך וויל ער איז אויך מיין זון, וואס? יא, אנטשולדיגט, יא. יא, איך גיב פשוט אן אויפקלערונג אז דאס איז אויך מיין זון. יא. יא. יא, איך וויל, איך וויל, איך וויל צוריקגיין א מינוט צו די אנהייב ווען דו האסט עס אנגעהויבן טון. דו האסט געטראכט וויפיל הארעוואניע ס'וועט נעמען? דו האסט, דו האסט געהאט א וויזיע אז ס'גייט זיך פארמולירן צו אזא לאנגע רשימה איינמאל א וואך וואס גייט זיך ציען אזויפיל יארן? אז ס'זאל ארויסגיין יעדע וואך איז געווען שוין א פעסטע זאך, ווייל ס'הייסט ווערטער פון דער וואך. מיט דעם דארף איך זאגן אז ווען ס'איז דא יום טובים אדער ס'איז דא אנדערע פערזענליכע ענינים, זענען דא וואכן וואס מ'קען פשוט נישט ארויסגעבן א רשימה, אבער דער ציל איז איינמאל א וואך. אין אין אנהייב זענען זיי נישט געווען קיין קאנטראווערסיעלע רשימות, ס'איז פשוט געווען א רשימה צען פופצן ווערטער, נוצט די ווערטער אין אייערע שמועס קרייזן, ארום אייערע טישן, מיט וועמען איר קענט וואס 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 רעדט אידיש, כדי צו מוטיגן אז מ'זאל שמועסן אין אלגעמיין אויף אידיש, און נוצן ווערטער און נישט פשוט אריינמישן ענגלישע ווערטער ווייל מען קען זיך אין מאמענט נישט דערמאנען וויאזוי מען זאגט עס אויף אידיש אדער מען ווייסט בכלל נישט ווי אזוי מען זאגט אויף אידיש. האב איך געענטפערט די פראגע? יא יא יא, איך מיין די פראגע וואס איך וויל יעצט גיין וואס פאר מיר איז זייער פערזענליך איך בין אינטערעסירט אין דעם, למשל אז ס'גייט ארויס א זאך, יעצט איז דא smartphones יא ווען דו האסט געשריבן ווען דו האסט אנגעהויבן די רשימות אין 2000 סוף 2012 איז איז עס געווען גאנץ ניי יא א smartphone ווי ווי רעדט מען וועגן דעם ווי ווי באשטימט מען א ווארט פאר א נייע זאך וואס קומט ארויס גייסטו צו אלטע מקורים ווי ווי אזוי ארבעט די פראצעס דאס איז מיר זייער אינטערעסאנט. יא א דאנק ס'איז אויב ס'איז א פראגע פון טעכנאלאגיע אדער נייע השגות איז שווער צו גיין צו אלטע מקורים. און איך ווייס איך און דו האבן גערעדט וועגן דעם שוין פריער, ווי אזוי נעמט מען א ווארט ווי קאמפיוטער? נו, קאמפיוטער האט עקזיסטירט לאנג, ער דאכט זיך מיר ס'איז ס'איז דא אין וויינאכטס ווערטערביכער, איך בין דעמאלט געווען א קליין מיידעלע, איז איך האב נישט אויסגעטראכט דאס ווארט, אבער אסאך היינטיגע ווערטער זענען אינטערנאציאנאליזמען, מען נוצט זיי אין כמעט יעדע שפראך, און פאקטיש ווערן די שפראכן איבער דער וועלט פארארעמט דערמיט וואס מען נוצט אסאך אינטערנאציאנאליזמען, אנגליציזמען, אסאך ווערטער פון ענגליש קריכן אריין אין אנדערע שפראכן, אבער מיר זוכן איך זוך אין פארשידענע ווערטערביכער, מיר האבן א רוסיש-אידיש ווערטערבוך, ס'איז דא א אידיש, אוקראיניש-אידיש ווערטערבוך, מיר זוכן אין online ווערטערביכער ווי אזוי מען זאגט עס, אפילו וויקשאנערי וואס איז נישט אלעמאל פארלאזליך אבער מען קען זיך דא עפעס דערוויסן, רעווערסא, ס'איז דא פארשידענע אזוינע מקורים, קוואלן, online וואס מיר געפינען אויס וויאזוי מען זאגט עס אויף אנדערע שפראכן, און און מען פריווט עס איינהיימישן אויף אידיש. נישט אלעמאל גייט עס, אבער דאס איז דאס איז פארט די פראצעס פון שאפן נעאלאגיזמען, איז וואס איז צוגעפאסט פאר די שפראך, נישט פונקט ווי אזוי מען זאגט עס אויף יענע שפראך, נאר וואס פאר א פרעפיקסן קען מען נוצן, וואס אידישע, וואס פאר אידישע פרעפיקסן און סופיקסן קען מען נוצן, איז דא א לשון קודש ברירה פאר דעם, איז בעסער עס צו נוצן א סלאוויזם, פארשידענע פראגעס וואס וואס מען דארף באשליסן, באשטימען, איידער מען קען. טאקע טאקע אין די פראגע, למשל א סלאוויזם, אדער בדרך געווענליך איז דא א סלאוויש, א סלאווישע ווארט און א העברעאישע ווארט, און א ענגלישע ווארט, און יא, און אפשר א אייראפעאישע ווארט וואס איז אויכעט. יא, אידיש איז א רייכע שפראך. ס'האט געשעפט פון פארשידענע קוואלן. ביי נייע ווערטער וואס קומען, למשל אזוי ווי smartphone אדער אינטערנעט, וואס די ווארט איז אפשר פון ענגליש, יא, smartphone, אבער יא, און פראקטיש אויף אידיש איז, מיר האבן מאבילקע און מיר האבן צעלקע. דאס זענען ווערטער פאר cellphone. און מ'האט דאס גענוצט אזוי לאנג ווי מ'האט געקענט, אבער דערנאך האט מען אנגעהויבן נוצן עפעס מער אוואנסירט, א smartphone. און אויף כמעט אלע שפראכן איז געווען smartphone, און עס איז אמאל שווער צו שווימען קעגן דעם שטראם, ספעציעל וועגן טעכנאלאגיע. אבער וועגן אנדערע ווערטער זוכט מען אמאל אויס און מען געפינט טאקע אין אלטע מקורים, און צו דעם איז זייער באהילפיג דעם זוך די זוך מאשין יאקער ביים אידישן ביכער צענטער, מען קען, זיי האבן, זיי האבן איך ווייס נישט וויפיל צענדליגע טויזענטער אידישע ביכער דיגיטיזירט, און מען קען געפינען, מען קען זוכן ווערטער דארטן, איז נישט פארשטייט זיך פאר נייע טעכנאלאגיע, אבער פאר סתם ווערטער וואס זענען פארפאלן געווארן, מען רעדט מער נישט וועגן אזא מין זאך וואס איז געווען אין מזרח אייראפע, איז מען קען עס אסאך מאל געפינען ווען מען זוכט אין די ליטעראטור. ס'איז דא אמאל, ווי ארבעט מען מיט די טעמעס? די מענטשן שיקן די טעמעס, זיי בעטן אז איך וויל, מ'זוכט יעצט א טעמע, אדער דו קומסט ארויף מיט א טעמע פון זיך אליין? יארן לאנג האב איך פשוט אליין אויסגעטראכט וואס איז געשען יענע וואך, ס'איז געווען עפעס א נייעס זאך, ס'איז געווען א יום טוב, ס'איז געווען, און מיט יום טוב מיין איך נישט נאר אידישע יום טובים, איך מיין למשל וואל טאג, election day, מיר האבן געהאט א רשימה וועגן ווערטער ווי אזוי מען שטימט, איז און איינמאל, איינמאל איז געווען ניטל וואך, און ס'איז געווען א שטילע וואך, און ס'איז דא אסאך אידן וואס רעדן וועגן ניטל, און ס'איז דא אסאך נישט אידן וואס רעדן אידיש וואס רעדן וועגן ניטל, האב איך געשטעלט א רשימה, איך ווייס נישט צו איך זאל ציטירן וואס די פרוי האט געשריבן, אבער זי האט געשריבן אין איין זאץ אויף ענגליש, Don't know why you found it necessary to feature this dreck. איז, איך ווייס נישט ווער זי איז, זי איז נישט קיין מיטגליד אין די אידיש ליגע, איך קען זי בכלל נישט, איך האב איר געענטפערט, איך ענטפער אויף אלע בריוו וואס קומען אריין, פארוואס? ווייל ס'איז א טעמע, און ווייל מען רעדט וועגן דעם אויף אידיש, און צו צו ס'איז אייער רעליגיע, צו ס'איז אייער קולטור, צו ס'איז ממש א קללה, איז איז ניטל א טעמע. יא. און אפשר קענסטו דערציילן אביסל וועגן ווי אזוי האט דיין טאטע'ס ארבעט באאינפלונסט די זאך, יא, באאיינפלוסט די רשימות פון די ווערטער פון די וואך. דיין טאטע ווען ער האט געשטעלט די רשימות האט ער איז ער אויכעט געגאנגען צו טערמינען וואס איז נישט געווען באקאנט אדער נייע טערמינען און אזוי ווייטער? ער האט נישט געשטעלט קיין טערמינען. ווען ער האט געלעבט און געארבעט איז נישט געווען קיין סאציאלע מעדיע, ס'איז נישט געווען קיין, ס'איז נישט געווען קיין אינטערנעט, ס'איז נישט געווען, ער האט נישט צונויפגעשטעלט רשימות. דאס איז א זאך פונעם איין און צוואנציגסטן יארהונדערט, און איך וועל אייך צוגעבן אז אפילו איידער די אידיש ליגע האט געמאכט די ווערטער פון די וואך, איז דאכט זיך 7 יאר לאנג געווען אן אנדער סעריע וואס האט געהייסן וויזמאי, ווי זאגט מען אויף אידיש, ס'איז געווען אן אנדער צוגאנג, ס'איז געווען נישט יעדע וואך, אבער ס'האט עכט געהאט אן ענליכן ציל, מען זאל אויסלערנען דעם עולם נייע ווערטער, און אויב נעטיג דארף מען שאפן נייע ווערטער. אבער אין שפעטערע יארן איז איך שוין אנגעהויבן זיך דארן דעם קאפ, וואס פאר א טעמע קען איך גיבן? פסח קומט דאך יעדעס יאר, איך דארף נייע איינפאלן. איז האבן מיר געבעטן ביים עולם, מיר האבן צושיקט א בריוו, מיר האבן געשטעלט אויף סאציאלע מעדיע, האט איר איינפאלן? און אסאך מענטשן האבן זיך אפגערופן און מיר האבן טאקע געמאכט רשימות. אחוץ דעם איז מענטשן שיקן בריוו פשוט צו פרעגן ווי קען איך זיך לערנען אידיש? איך וואוין אין אין האצעפלאץ, ווי קען איך זיך לערנען אידיש? אדער קענט איר מיר העלפן מיט אן איבערזעצונג, איך ווייס נישט ווי מען זאגט דאס ווארט אויף אידיש. און מענטשן שיקן אריין און זאגן מיין טאטע האט נישט געזאגט שאך. פאר chess, שאך, מיין טאטע האט געזאגט שאך, זאג איך געזונטערהייט, אלע סינאנימען זענען טייער און ליב, אבער איך שאץ עס זייער אפ ווען מענטשן שרייבן אריין. זייער שיין. ס'איז דא אמאל וואס דיין פאעזיע, דו ביסט דאך אויכעט א פאעט, איז לאמיר רעדן אויף דעם, ס'איז דא אמאל וואס דאס. ס'באאיינפלוסט וואס דו שרייבסט ווען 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 דו מאכסט די טעקסטן פון די ווערטער פון די וואך, אדער דאס איז אינגאנצן א אנדערע סארט טעקסט וואס. נו, ווי געזאגט האבן מיר געהאט צוויי באזונדערע רשימות וועגן פאעזיע אין אנדערע יארן, איינס איז פשוט געווען National Poetry Week אין אמעריקע, די נאציאנאלע וואך פון פאעזיע, אבער איך מיין אז ס'איז נישט געווען קיין שום שייכות, אה, זייט מוחל, ס'איז געווען אין איינע פון די רשימות איז הייקו געווען איינע פון די ווערטער. איז אויף אידיש איז נישט הייקו נאר haiku, אבער ס'איז א ווארט. און צו דער געלעגנהייט האב איך געשאפן א הייקו אויף אידיש, און איך האב עס געגעבן אויך אויף טראנסליטעראציע און אויף איבערזעצונג, און איך האב זיך אונטערגעשריבן דאס איינציגע מאל וואס איך האב אנגעוויזן ווער איך בין, גימל שין צוויי וואוון. האט עימיצער געענטפערט, די גאנצע בריוו איז געווען, ווער איז גימל שין צוויי וואוון? נישט געווען קיין קאמענטאר וועגן דעם הייקו אדער וועגן די רשימה, איך וויל נאר וויסן ווער דו ביסט. ניין, איך מיין אז איך האב ארויסגעגעבן א ביכל פאעזיע אין 2003, דאס איז געווען 10 יאר פאר די ווערטער פון די וואך. איך מיין אז זיי דעקן זיך נאר דערמיט וואס ביידע זענען אידיש און ביידע זענען מיר ליב און טייער. אפשר דאס איז די צייט טאקע אז מ'האט שוין דערמאנט דיין פאעזיע, אפשר דאס איז די צייט צו ליינען עפעס א שטיקל פאעזיע? גוט, איך איך האב אויסגעקליבן צוויי לידער, איינס וואס האט אן אומדירעקט שייכות צו אידיש, און איינס וואס האט א שייכות צו צייט, וואס איז א וואס איז מיר אלעמאל וואס פעלט מיר אלעמאל. איז דאס ערשטע ליד הייסט כבוד ביי די טשעראקי, און איך וועל פשוט גיבן אביסל א הערה אין פאראויס. אין 2021 ווען מ'האט אנגעהויבן פארטיילן וואקסינירונגען קעגן קאוויד, האט נישט יעדער נישט יעדער איז געווען רואה, מ'האט געדארפט באשליסן וויפיל מענטשן ווער זאל קריגן דעם דעם שטאך, און מ'האט געפרעגט ביי די טשערעקי ביי די ביים שבט טשערעקי ווער זאל עס קריגן, און זיי האבן געענטפערט די וואס רעדן אונזער שפראך. ווייל זיי זענען די צוקונפט פון אונזער קולטור. איך בין געווען אזוי באגייסטערט פון דעם. איז דאס דאס איז דאס ליד. כבוד ביי די טשעראקי. ווען ביי די שבט עלטסטע מ'האט א פרעג געטוהן, ווער האט ביי אייך די בכורה? וועמען די ערשטע טוהן א שטאך? איז קיין ספק נישט געווען. דעם זכות, די רעדערס פון דער שפראך, טרעגערס לשון תורה, אנדערש וואלט געשען א בראך. פון אומקום זיך געראטעוועט דאס פאלק, א נעבעכדיג מהות. נאר מיט שכל נאך, מיט טיפסטן דאנק, באנומען אנגענומען די מתנה פונעם בורא, דעם אייגענעם רשות. Wow. זייער שטארק, און איך מיין אז ס'איז אביסל, ס'דערמאנט אביסל די, נישט די פאעמע אבער די געדאנק דערמאנט די געדאנק וואס שטייט אין די אלף בית בוך, יא, אז וויל, אז ווען מיר וועל עלטער ווערן וועלן מיר לערנען תורה, יא, די כח פון אות, די כח פון ווארט. כח פון א שפראך, ריכטיג. יא. יא. און דו באהאנדלסט ווערטער און שפראכן א יעדע טאג, א גאנצע יא, צייט. ריכטיג. סיי פון די פאעטישע זייט און סיי פון דעם אפשר מער טעכנישע זייט קען מען זאגן, אבער דאס איז די ביידע די גייסט פון די פון די שפראך. יא. יא. קענסט אפשר דערציילן אביסל מער וועגן די נייע פראיעקטן וואס זענען דא אין די אידיש ליגע? יא, אבער. אונז פייערן די 13 יאר פון ווערטער פון די וואך, און איך ווייס נישט אויב אלע זענען באקאנט מיט אלע פראיעקטן וואס זענען דא, איז יעצט וויל איך דיר זיך ווענדן צו דיר ווי די פארזיצער פון די עקזעקוטיווע, יא. נו, מיר האבן ערשט געענדיגט איין גרויסן פראיעקט, דאס איז געווען א ניי סטודענטיש ביכל פון זיבן פרץ דערציילונגען וואס משה אלפאנסא האט האט באארבעט, פארקערצט און באארבעט. און ס'פארקויפט זיך ווי מצה וואסער, ס'האט אויך קלאנג רעקארדירונגען אזוי אז מ'זאל קענען הערן בשעת מ'ליינט, און דער פארמאט פונעם ביכל איז זייער אייגנארטיג, זייער אוניקאל, מ'זעהט נישט ביכער וואס האבן אזא מין אויסשטעל, מ'דארף זעהן דאס ביכל פאר די אויגן צו פארשטיין, אבער די די פארטייטשטע ווערטער זענען נישט אונטן אונטערן טעקסט און נישט צום סוף פונעם ביכל, נאר ממש אויף לינקס פון די שורה וואו זיי געפינען זיך, און דאס איז א גרויסע הילף פאר סטודענטן וואס וואס ס'איז זיי שווער ארומצושפרינגען אויף א זייטל ווען זיי דארפן טייטשן פינף פארשידענע ווערטער וואס זיי קענען נישט. איז בקיצור, ס'הייסט אויפן וועג, זיבן פרץ דערציילונגען, איר קענט עס באקומען ביי אונז online. און מירצעשעם אינעם קומענדיגן יאר האפן מיר אז מיר וועלן קענען ארויסגעבן שבע צוקער'ס ניי טעקסט-בוך פאר סטודענטן, פאר מיטנדיקע און ווייטהאלטערס, באזירט אויף אויסצוגן פון אויטאביאגראפיעס, נאך אן אריגינעלער איינפאל, א נאוואטארישע צוגאנג צו פעדאגאגיק, און מ'ארבעט פלייסיג אויף דעם. איז ספעציעל שבע, שבע ארבעט אויף דעם און זי האט א קאלעקטיוו וואס ארבעט מיט מיט איר, און יא איז דאס איז א גרויסע פראיעקט, און אחוץ דעם האבן מיר אויפן שוועל, דאס איז אלעמאל אסאך ארבעט, מרים טרין איז אונזער שעף רעדאקטאר, און מיר קלערן אויך צו שאפן פארשידענע קרייזן אין די קומענדיגע צייטן, אין די קומענדיגע יאר צוויי, אפשר א ליין קרייז, אפשר א שמועס קרייז, אפשר א שרייב קרייז, אבער דאס איז אלץ, איך זאג גארנישט צו, דאס איז, מען דארף, מען דארף כח און מען דארף כוחות, דאס הייסט מען דארף מענטשן וואס העלפן, איז. יא, דאס איז אלעמאל א צרה ביי אידישע ארגאניזאציעס. יא, דאס זענען אונזערע איצטיגע איצטיגע פלענער וואס זענען אין גאנג. און טאקע קוקט זיך נאך די בליץ בריוון און ער וועט זעהן אפשר נייעס וועגן דעם בקרוב. איך וויל טאקע פרעגן, לאמיר לאמיר א מינוט פארשטיין ווי אזוי האט געארבעט די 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 צייט פון די ארבעט אין די אידיש ליגע צוזאמען מיט דיין ארבעט פון די ווערטער פון די וואך. דאס מיינט די האסט עס אנגעהויבן אין 2013, יא? די ווערטער פון די וואך. יא. און ווען ביסטו געווארן די פארזיצער? 2005 אויב איך האב נישט קיין טעות. 2005, wow. אין 2005 איז געווען א גרויסער איבערגאנג ביי די אידיש ליגע, דעמאלט איז מרדכי שעכטער האט זיך געדארפט צוריק ציען ווי דער אויספיר סעקרעטאר, איז אין יענעם יאר איז שבע צוקער געווארן דער אויספיר סעקרעטאר, און און יא, דאכט זיך מיר אין יענעם יאר בין איך געווארן די פארזיצער, איך בין נישט 100% זיכער, אבער דאס איז געווען א צייט פון זיצונגען ווי מ'האט געדארפט אויספלאנירן א אן אנדער מין, אן אנדער דרך, אדער די זעלב, דעם זעלבן דרך אבער מיט אנדערע כוחות. און איך האב באמערקט טאקע אז האסט דערמאנט די זעלבע דרך מיט אנדערע כוחות, איז אויך די ווערטער פון די וואך במשך די יארן ס'האט זיך אביסל געביטן די סטיל פון דעם, אפשר קענסטו רעדן א מינוט וועגן דעם? יא, איז אין אנהייב איז נאר געווען א רשימה ווערטער אויף א טעמע. אין די לעצטע, איך ווייס נישט וואס, פינף, אכט יאר, איך האב פארלארן דעם חשבון, גיבן מיר צו א פאראגראף אין אנהייב, אדער משל זאצן, ניין, א פאראגראף אויף אידיש, מיט אידישע אותיות אין טראנסליטעראציע און אויף איבערזעצונג, וואס נוצט וואס מערע פון די ווערטער וואס זענען אויף די רשימה, און פשוט צו ווייזן ווי אזוי מען קען זיי אריינמישן, אריינפלעכטן אין א זאץ. אין משך פונעם לעצטן יאר צוויי, און דאס האב איך צו באדאנקען עטליכע מענטשן וואס האבן דאס פירגעלייגט, אריינגערעכנט אהרעלע, אז מען זאל ארבעטן מער אויף אידיאמאטיק, נישט אזוי איינציגע ווערטער, נאר אידיאמאטיק, איז איך האב אנגעהויבן מיט די וואס מען רופט די קליינע ווערטער, די ווערטער וואס וואס הייבן ארויס עפעס אין א זאץ, איז למשל די ווערטער אזוי ווי טאקע, טאקע איז יעדער נוצט טאקע, טאקע טאקע טאקע, און. ס'מיינט נישט אלעמאל really אזוי ווי אויף ענגליש, ס'מיינט נישט אלעמאל ווי אזוי מענטשן נוצן עס, אבער מ'לערנט זיך דאס ווארט טאקע אין א קלאס צימער, אבער ס'איז נישטא גענוג צייט צווישן גראמאטיק און אלע אנדערע זאכן וואס מ'דארף זיך לערנען, זיך צו פארטיפן אין דער אידיאמאטיק פון אזוינע ווערטער, האבן מיר געהאט באזונדערע רשימות, למשל וועגן טאקע, וועגן דעם ווארט שוין, וואס אגב אויף ענגליש, דאס ווארט שוין איז אריינגעקראכן אין אויף ענגליש ווען מ'זאגט oh yeah I was there already, already already איז אפשר איז דאס נישט א ריכטיגע משל, אויף ענגליש זאגט מען אפטמאל already ווען ס'איז כמעט א יידישיזם וואס איז אריין אין ענגליש, אפשר פון אימיגראנטישע שפראך. און איין מענטש האט מיר געענטפערט, אה, און ס'איז עכט געווען גאר אדער גארנישט, די ווערטער אזש, דאס ענגלישע ווארט anyway, anyway, I went home, איז מ'זאגט נישט אויף אידיש סיי ווי סיי בין איך אהיים געגאנגען, כאטש סיי ווי סיי מיינט anyway, מ'זאגט א כלל, איך בין אהיים געגאנגען, בקיצור איך בין אהיים געגאנגען, ס'איז דא אנדערע אופנים ווי אזוי צו זאגן די זאכן, ס'איז נישט אלעמאל איינס איז נישט אלעמאל גלייך אויף איינס צווישן צוויי שפראכן. איז און איין איין פרוי וואס וואס איז א וואס האט אנגעהויבן שרייבן אידישע פאעזיע, זי איז נאך אן אנהייבער אבער זי שרייבט גוטע לידער, און זי האט געשריבן, I've considered writing a poem about שוין, perhaps the most elusive word in Yiddish, for me at least, so far. און עס איז געווען אנדערע מענטשן וואס האבן אריינגעשריבן ווי וויכטיג ס'איז זיך צו לערנען אזוינע זאכן. מיר האבן נישט קיין שום קאנטראל איבער דעם וויפיל מענטשן לערנען דאס, וויפיל מענטשן נוצן עס, וויפיל עפענען, זיי click און unclick, אדער מען זעט עס, מען ליינט עס, מען זאפט עס איין, אדער מען לייגט עס אפ אויף שפעטער און מען פארגעסט עס. אונזער צוועק איז צו לערנען די ווערטער, און דער עולם דארף באשליסן צו מען האט די צייט, דעם כח, דעם זיצפלייש, דאס געדולד, דאס איינצוזאפן, זיך ממש אויסצולערנען. איז יא, דאס איז אונזער נייעסטע גאנג ביי די ווערטער פון די וואך, איז אזוינע מינים קלענערע ווערטער וואס מען נוצט ארויסצוהייבן א געוויסע א געוויסע השגה. וואס איז געווען די שווערסטע טעמע אדער די שווערסטע באגריף אדער די שווערסטע זאכן וואס דו האסט געדארפט טרעפן א ווארט אדער שרייבן דערפון? דאס כ'ווייס נישט, די טעכנאלאגישע איז שווערער, די פאליטישע איז אפשר שווערער. נו, ווען איך האב אנגעהויבן ארבעטן אויפן ווערטערבוך זענען שוין געווען אסאך טעכנאלאגישע ווערטער, אבער איין רשימה וואס איז געווען שווער, איך וואלט געזאגט אפטמאל איז ווען מען האט מורא אז מען טרעט אריבער א גרעניץ פון קאנטראווערסיעלקייט, דאס מאכט מיך נערוועז, אבער כ'געדענק נישט א רשימה וואס זאל זיין שווער. ווייל ווייל מען שעפט, מען האט ווערטערביכער, מען האט, איך רעד דאך אידיש פון דערהיים, און און הערשל, הערשל האט זיך, הערשל האט געקענט אידיש פון דערהיים אבער ער האט נישט גערעדט אידיש פון דערהיים, ער האט זיך אויסגעלערנט אן אויסערגעווענליך אידיש, ער איז א לינגוויסט און א, איז, און מיר האבן אנדערע מענטשן מיט וועמען מיר רעדן וואס מיר. מיר האלטן זיך אן עצה וועגן זאכן, אבער איך, ס'פאלט מיר נישט איין א רשימה וואס איז געווען ממש שווער צונויפצושטעלן. און קענסט אפשר רעדן וועגן דיין טאטע איז געווען נאכעט אריינגעמישט אין ייווא, יא, במשך די יארן, און ס'האט געפלעגט זיין קאמיטעטן פון וואס וואס באשליסן וועגן ווערטער און וועגן אויסלייג און וועגן פארשידענע זאכן, און דעמאלטס דאס האט זיך אויסגעלאזט אין א געוויסע מאמענט, so וויפיל איך פארשטיי עס די ארבעט וואס דו לייגסט אריין אויכט אין די ווערטערבוך אבער אויכעט אין די ווערטער פון די וואך און די אנדערע זאכן, דאס איז היינט די איינציגסטע, איך מיין אז מען וויל אז איינער וויל טאקע וויסן א ווארט פאר א טעלעפאן, די איינציגסטע פלאץ וואס מען קען איבערקוקן איז ביי די ענגליש אידישע ווערטערבוך אדער אין די online ענגליש אידיש ווערטערבוך אדער אין ווערטער פון די וואך. ס'איז שוין נישטא דער קאמיטעט, דו קענסט דערציילן אביסל וועגן דעם? ווען האט זיך עס געענדיגט? כ'ווייס נישט אויב דו קענסט. ס'איז מיר נישט, דאס איז נישט געווען א קאמיטעט פון ייווא, כ'מיין אז דאס איז געווען א קאמיטעט פון דער פריילאנד ליגע. פאר אידישע טעריטאריאליזם, פאר אידישע טעריטאריאליסטישע קאלאניזאציע. ס'איז געווען עטליכע קאמיטעטן, לאמיר זען אויב איך קען געדענקען, די קאמיסיע פאר פאר אידישע ארטאגראפיע, א קאמיסיע פאר אויסגעהאלטענע אידישע ארטאגראפיע, און ס'איז עכט געווען אן ארבעט גרופע וואס איך ווייס נישט ווער זיי זענען געווען, מיין טאטע האט מיטגעארבעט מיט אסאך שרייבערס איבער די וועלט וואס איז געווען פארשטייט זיך פופציגער זעכציגער זיבעציגער יארן, ווי אזוי וואלט איר געזאגט אזא זאך? אבער דאס איז מערסטנס נישט געווען טעכנאלאגיע, ווי האט מען ביי אייך געזאגט? אט איז דאס איינע פון זיינע באליבטסטע פראגעס איז געווען ווי האט מען ביי אייך געזאגט? ער האט יא מיטגעארבעט אויפן ייווא'ס שפראך און קולטור אטלאס, ער איז געווען איינע פון די אינטערוויואירערס און ער האט אינטערוויואירט איך ווייס נישט וויפיל עטליכע הונדערט מער אימיגראנטן אין משך פון די יארן וואס זענען געווען פון אלע מינים פראפעסיעס, פון אלע מינים ווינקלען פון אידיש וועלט, און ער האט פארשריבן אסאך פון די ווערטער, ווי האט מען געזאגט באחדות, ווי האט מען געזאגט באחדות, און די ווערטער זענען אלע אריין אין א דאטן-באזע, איידער ס'איז געווען א זאך וואס האט געהייסן א דאטן-באזע, א רשימה, א צעטל, שיך קעסטלעך מיט קארטלעך, מ'האט געהאלטן א מ'האט געהאלטן א רעקארד פון די ענטפערס פון די אלע מענטשן פון די רעקארדירונגען און אזוי ווייטער, און דער אטלאס איז ארויס, איך ווייס נישט צו ס'האט געזאלט זיין א צווייטער באנד, כ'בין נישט זעכער וועגן דעם, אפשר ווייסט עימיצער וואס זיצט אין עולם, אבער יא, ער איז קיינמאל נישט געווען א א פולער מיט א פולער אנגעשטעלטער פונעם ייווא, אבער ער האט מיטגעארבעט אין פארשידענע קרייזן, יא. איך זע אז אז מ'לייגט צו, דוד בראון לייגט צו, אז ס'איז געווען א קאבינעט אין שטוב ביי דער פריילאנד ליגע וואס איז ריכטיג, די טערמינאלאגישע ארבעט קרייז, ריכטיג ריכטיג, א דאנק דוד, כ'האב נישט געוואוסט דו ביסט דא צווישן עולם. יא. איז למעשה דאס היינט וואס די ארבעט וואס דו מאכסט, איך מיין דאס איז די איינציגסטע ארגאניזאציע, איז קענסט מיר דערציילן אביסל וואס דו האסט געזאגט פארדעם וועגן די צוויי מיניקע אדער די פארשידענע שליכטן פון מינים וואס זענען דא, יא? וואס דו האסט וואס דו האסט דערמאנט פארדעם וואס מ'האט מיר רעדן נישט וועגן די ס'איז געווען דער א דאס. גרופע אז ס'איז געווען א גרופע וואס יא וואס זיי זענען געקומען צו דיר מיט די געדאנק לאמיר מאכן א רשימה. ס'זענען געווען נאך אזעלכע גרופעס וואס האבן זיך פארזאמלט דורך די יארן אויף פארשידענע טעמעס אדער דאס איז געווען די איינציגסטע? ס'איז געווען דאס און איך האב וואס איז געווען די אנדערע וואס איך האב אויסגערעכנט? אה דאס איז געווען בריינדל קירשנבלאט. יא די רשימה וועגן אפרא אמעריקאנער. דאס איז עכט געווען א גרופע, דאס איז געווען איין סעקונדע, יונה בויארין און מרדכי צבי ראסל וואס האבן געארבעט אויף דעם, ער איז אן עטנאגראף אין בויארין און ראסל איז א שווארצער, אן אפרא-אמעריקאנער וואס א אידישיסט, און ער, ס'איז זיי געווען זייער וויכטיג צו באארבעטן די ווערטער וואס מיר האבן צו רעדן וועגן ראסע. און דאס איז טאקע געווען אביסל א קיצלדיגער ענין, און מיר האבן געשטעלט א הערה, אין יענע רשימה איז דא א הערה וואס שטייט אז אין די ווערטער ביכער געפינט מען אנדערע ווערטער פאר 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 black, Afro American, און אגב אויף ענגליש איז געווען זייער פאפולער צו זאגן Afro American, African American, אין די לעצטע יארן זעה איך אין די צייטונגען און אומעטום אז מען שרייבט black מיט א גרויסהאנטיגן B. איז אפילו אין, עס איז נישט נאר אידיש, אנדערע שפראכן וואקלען זיך אויך אהין און אהער, ס'ווענדט זיך ווי די ווי די קולטור ווינטן פון וואנעט זיי בלאזן און וואוהין זיי בלאזן. אבער יא, דאס איז עכט געווען א רשימה וואס מ'קען געפינען ביי אונז אויף אונזער וועבזייטל אויף leagueforyiddish dot org. אפשר דאס איז א גוטע צייט צו ליינען נאך א שטיקל פאעזיע פון יא. יא, איז איך וועל באווייזן, איין מינוט, לאמיר באווייזן די עקראן. סעקונדע, לאמיר פארגרעסערן. און טו דאס. זעסט עס? יא. לאנגע טעג און קערצע יארן. לאנגע טעג און קערצע יארן. אט אזוי האט מיר אן אלטיטשקע אמאל געזאגט. ווערסט געבארן, פארעסט זיך א לעבן לאנג מיט שטיסעריי און קטניות, צעפלויגן, ביז ס'נעמט דיר שטארק טוהן באנק ווי אפגעפאטערט ס'איז דאס חיות. ווינדער צילן נישט געווארן. די חידושים ווי די חושים שוין פון לאנג צופארן. ווערט דיר בולט פאר די אויגן די חכמה פון די קינדער יארן. לאנגע טעג און קערצע יארן. דאס איז מיר עכט, דאס ליד איז מיר עכט נאנט צום הארצן, ווייל איך בין מער נישט קיין קליין מיידעלע ווי איך בין געווען אין די ניינצן זעכציגער, און דאס איז א זאך וואס ליגט אויפן הארצן און אויף די נשמה, און מיר זאלן מיר זאלן אלע לעבן ביז 120, אבער מיר פארשטייען אלע אז יא, נישט יעדער לעבט ביז 120, און יא. זארגט זיך וועגן די צייט. גוט, עס איז געווען זייער שיין און טאקע אזוי דאס די צייט לויפט, יא, לאנגע טעג, קורצע יארן. איז לאמיר זיך לאמיר זיך ווענדן אביסל צו די עולם, לאמיר הערן אביסל אויב מען האט פראגעס, אויב מען וויל טעמעס, אה, דאס איז א גוטע פלאץ, פלאטפארמע, אויב דער עולם וויל, טראכט זיך אויף טעמעס וואס איר האט נאכנישט געזען, שרייבטס אריין אדער שטימט זיך אויס און זאגט עפעס. איך וויל דיר, איך וויל דיר פרעגן ערשט, גיטל, דער עולם וועט זיך טראכטן אויף די פראגעס, דו האסט טעמעס וואס דו האסט נאכנישט געשריבן, וואס דו טראכסט אז מען דארף טון, אפשר איין טאג, אפשר, ווייס נישט. יא, עטליכע פון מיינע פון מיינע משפחה מענטשן האבן מיר פירגעלייגט אז מען קען זוכן טעמעס אויף AI, און מען האט מיר צוגעשטעלט גאנצע רשימות טעמעס, וואס איז זייער אינטערעסאנט וואס א גרויסע טייל פון זיי האבן מיר שוין געמאכט, ווייל זיי זענען טאג טעגליכע ענינים, אבער יא, ס'איז, מיר האבן ברוך השם ווערטער גענוג אויף אסאך אסאך לאנגע יארן צו מאכן, און מיר וועלן פארן פאראויס נאך 13 יאר אם ירצה השם. טאקע וואס טוט מען מיט AI? דאס איז א גרויסע פראגע. ערשטנס די נאמען. יא יא יא, מיר געהאט א רשימה וועגן דעם. יא? יא יא, מיט עטליכע חדשים צוריק. און די AI איז געבליבן AI, אזוי רופט מען עס? מיט ווען ס'גייט אין ראשי תיבות איז אויף אידיש, אידיש איז סיי א מזרח'דיגע שפראך סיי א מערב'דיגע שפראך, מ'קען אדער זאגן AI אדער אי א, אבער איך האב נישט געהערט אז מ'זאל למשל אויף עברית, עמיצער ווייסט? זאגט מען AI? זאגט מען אי א? זאגט מען עפעס אנדערש? ס'איז דא בינה מלאכותית רופט מען עס. like, אבער אויך אויף ענגליש, ס'איז א קירצונג פון די ווערטער, יא, intelligence. יא, נו די ווערטער artificial intelligence איז אדער, לאמיך זען אויב איך געדענק ריכטיג, קונסטליכע אינטעליגענץ אדער קונסטליכע פארשטאנד. אהא. אויב איך געדענק קונסטליכע פארשטאנד איז וואלט מען געקענט טעארעטיש שרייבן קיף פ. קיינער וואלט עס נישט פארשטאנען. יא. מ'דארף מ'דארף צוגיין מיט אביסל שכל. יא. יא, יעקב, דו ווילסט זאגן עפעס, יעקב פילגערמאן? יא. וועגן די, איך בין אביסל, יא, וועגן די טעכנישע ווערטער זאג איך, ס'איז okay אז מען ניצט די טראדיציאנעלע ענגלישע ווערטער, ווייל איך רעד ספאניש און אויף ספאניש ניצט מען דאס אויכעט, די טעכנישע ווערטער. וואס איך מיין אז מען דארף מאכן א צו די אלטע ווערטער וואס גייען ווערן פארלארן, איך ווייס אסאך ווערטער וועגן מעדיצינישע זאכן וואס מענטשן ניצן זיי דארט נישט, אלערליי ווייטאגן וואס האבן א אידישן נאמען און אזוי ווייטער, יא, מענטשן ניצן דאס נישט, יא. א רשימה ווייטאג? יא. ווייטאגן, איך איך געדענק אז מען פלעגט זאגן, פאר א ביישפיל, ביישפיל, מען פלעגט זאגן, עס ברענט מיר אין הארצן. יא. אדער עס עס בוכטשעט מיר אין בויך. אזעלכע ווערטער וואס איך הער זיי שוין נישט. איך וויל אייך פארזיכערן אז ס'איז דא מענטשן וואס נוצן נאך אלץ די ווערטער. אפשר ווייניגער ווי מיט 50 יאר צוריק, אבער די ווערטער עקזיסטירן נאך אלץ און מ'נוצט זיי אויב מ'קען זיי. יא, א דאנק. אבער ס'איז א גוטע, ס'איז א גוטע געדאנק פאר א רשימה, איך מיין עס איז געווען, כ'האב געזען online אויף אויף אונזערע וועבזייטל אז ס'איז דא פון מעדיצינען, יא? ס'איז דא עפעס דארט. יא, ס'איז דא עטליכע. יא. אבער אפשר נישט ווי אזוי מען זאגט, ס'איז יא געווען עפעס וועגן ווייטאג, עפעס וועגן די בויך טוט מיר וויי, אבער איך געדענק נישט פונקטליך וואס ס'איז געווען. וועגן אלע סארטן, יא, די קאפ דרייט זיך מיר. יא, יא יא יא, יא יא, ס'איז טאקע געווען. אפשר לאנג צוריק. יא. ס'איז דא נאך פראגעס פון שמועס קעסטל? איך מיין אז שלמה אדער סאלאמאן וויל עפעס זאגן, יא? ווארט א מינוט איך וועל. יא, אפשר קענסטו זיך, יא. יא. אויף אן אנדערן געביט, איך הער די רעדע און איך זע אז מען פארגלייכט אויף א געוויסן אופן אידיש מיט ענגליש, אבער עס זענען דא אנדערע לענדער ווי מען לערנט זיך אידיש, מ'האט גערעדט וועגן א ווערטערבוך ענגליש-אידיש, אידיש-ענגליש. איך וויל באמערקן אז אין פראנקרייך איז פארעפנטליכט שוין מיט געוויסע יארן צוריק א ווערטערבוך אידיש-פראנצייזיש און א צווייטן באנד פראנצייזיש-אידיש, באארבעט דורך בערל ווייסבראט און יצחק ניבארסקי. יא, מיר קענען דאס בוך גוט. ס'איז זייער וויכטיג צו זאגן אז יצחק ניבארסקי האט געמאכט א בוך פון תורה'דיגע ווערטער פון לשון קודש אין אידיש, און דאס איז זייער וויכטיג, איך מיין אט אזוי. אט איז עס. דאס איז זייער וויכטיג, דער בוך איז זייער וויכטיג, עס זענען דא אסאך ווערטער שטאמענדיגן פון העברעאיש אין די אידישע שפראך, נישט בלויז סלאווישע ווערטער, לאטיינישע ווערטער, אידיש איז דאך וועט זאגן א אידיש שפראך, אזוי ווי לאדינא, מער ווי לאדינא, מיט א גרויסע ליטעראטור, ווי קען מען ליינען אריגינעלע ביכער פון באשעוויס זינגער אויב מען פארשטייט נישט די ווערטער וואס שטאמען פון עברית? ס'איז זייער וויכטיג, דאס איז מיין באמערקונג. א דאנק. איך מיין מיר זענען אלע מסכים. יא. גארנישט קאנטראווערסיעלס דא. אפשר טאקע וואס איז, אפשר קענסטו ערקלערן ארום די לשון קודש ווערטער, וואס איז טאקע ווען דו קומסט צו לייגן לשון קודש ווערטער אדער מער כ'ווייס נישט דייטשע ווערטער, נישט דייטשמעריזם אבער פון א דייטשע מקור, ס'איז דא עפעס א באשלוס אין דעם? וויפיל לשון קודש צו לייגן, וויפיל ווייניגער, ווייל עס איז דאך א ישיבישע לשון אדער א כ'ווייס די חסידים רעדן מיט מער לשון קודש און אזוי ווייטער. יא, דאס איז אינגאנצן אן אנדער טעמע וועגן ישיביש, מער לומדיש העברעיש, ס'איז דא אידן, איך האב א קאלעגע אין די אידיש וועלט וואס פארשטייט נישט דאס חסידישע אידיש, ווייל ער קומט פון א סעקולערע א וועלטליכער היים און האט נישט געהערט קיין לשון קודש, רעדט ער מיט עימיצן פון א מסתם א געוועזענעם חסיד און פארשטייט נישט וואס ער זאגט. אבער דאס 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 איז א באזונדערע זאך. אויב מיר זוכן ווערטער און מען דארף שאפן ווערטער איז אמאל איז עס פשוט ווי אזוי ס'קלינגט, ווי אזוי ס'לייגט זיך אויף דער צונג, צי ס'גיט איבער דעם טעם וואס מ'וויל איבערגעבן. דייטש, יא, ס'איז דא ווערטער וואס זענען זייער ענליך אויף אידיש און אויף דייטש, איך ווייס נישט צו מ'דארף שאפן נייע, אבער אין סלאווישע, די סלאווישע שפראכן האבן אביסל ווייניגער דאכט זיך השפעה היינט אויף אידיש, סיידן מ'קומט פון פון יענע לענדער, איז יא, עס איז ס'איז אמאל א טראף זאך. זייער שיין. גוט, איז איינער האט נאך א פראגע? און אז נישט וועלן מיר צושליסן. איך וויל נאר, איך וויל נאר צוגעבן עפעס, אז מיר האבן נישט קיין שום דרויסנדיגע שטיץ פאר די ווערטער פון די וואך, און אסאך ארבעט גייט אריין אין דעם, און דאס איז פשוט א געלעגנהייט צו א יום טוב, צו א יובל, צו א בר מצוה, פירצולייגן אז אויב איר האט הנאה פון די ווערטער פון די וואך, אויב איר געניסט פון זיי, אויב איר, הלוואי אויב איר נוצט זיי, וואס מיר וואלטן געווען זייער צופרידן דאס צו הערן, איז אויב איר קענט, שטיצן די אידיש ליגע מיט וויפיל איר קענט, מען דארף נאר גיין אויף League for Yiddish dot org און גיבן א קוועטש אויף donate, ס'איז ס'וואלט געווען, איר וואלט זיך פארדינט א גרויסע מצוה. און איך וועל נאר זאגען אז איר קענט אריינגיין איך האב געשטעלט די לינקען און איר קענט אריינגיין און זען און אגב צו זיין א צו זיין א מיטגליד פון די אידיש ליגע איז נישט זייער טייער און ס'איז דא אפילו פארשידענע שליכטן, יא ס'איז דא פאר סטודענטן און אזוי ווייטער, און דעמאלטס קריגט איר אויכעט די זשורנאל יא אויפן שוועל, און איך וועל אויכעט זאגן אז כ'האב געשטעלט ס'איז נאך דא, איך האב געהערט א סוד אז ס'איז געבליבן אפשר אכט ביכער דערווייל אין קראם פון גיטל'ס פאעזיע בוך, איז אז איר ווילט עס אפקויפן און מען זאל מוזן דרוקן א נייע, מען זאל מוזן אפדרוקן נאכאמאל, קענט איר גיין אין די לינק, איר וועט זען די לעצטע לינק איז פון די פאעזיע בוך, און איר קענט אויכעט געפינען א לינק פאר ווערטער פון די וואך. נישט אלץ איז ארויף אויפן וועבזייטל נאך, יא אזוי פארשטיי איך, אפשר אפשר קענסטו זאגן צוויי ווערטער וועגן דעם, וועגן וואס עקזיסטירט online, וואס עקזיסטירט אויף סאציעלער מידיע, וועגן די ווערטער פון די וואך רעד איך יעצט. די רשימת ווערטער פון די וואך, אויב מ'איז א מיטגליד קריגט מען עס דורך די בליץ פאסט, און מ'קען עס אויך געפינען אויף סאציאלע מידיע, מיר האבן קאנטעס אין פייסבוק, אינסטאגראם, טוויטער. עס איז דא אויך רשימות אויפן וועבזייטל יא וואס מען קען אריינגיין און אראפלאדן די PDF יא? יא יא יא. מען דארף נאר אריין, מען גייט אויף League for Yiddish dot org און מען גיבט א קוועטש אויף ווערטער פון די וואך. יא. און דאס איז צו נוצן. גוט איז א גרויסן שכוח, א שכוח פאר די שיינעם עולם וואס איז געקומען, און א גוטע נייע יאר זאל זיין פאר אונז אלע. אמן אמן, און א דאנק וואס איר זענט געקומען פראווען די שמחה. זייט געזונט. זייט געזונט.